Kia ora John Paul. Kia ora. Pēhea ana koe? Pai. I tēnei rā, kei ahau ngā taura hou i mua i tō aroaro. Māku koe e ako me pēhea te mahi, me pēhea te whiri i ngā taura hou. Kei te pai? Tuatahi ka wetewete. Tēnei. Ko te mea tuatahi kia kite mēnā e hangarite te roa o ngā taura. Ko te mahi tuatahi. Kia kite. E hangarite ana te roa o ngā taura. Ka whakaaro. Ka kite koe taku mahi? Ka pai. Ko te mahi tuatahi, tango i te māui, tango i te matau, whakawhiti i ngā taura, Haere ki roto te. Ki raro. Ki runga. Ka kite koe i tētahi wāhi here. Nē. Ka mutu. Ka pēnā nē. Koe tēnei ko te here tuatahi. Okay. Ko te wāhanga tuarua tēnei. Tango i te, ka taea koe te tango i te māui, i te matau rānei. Kei a koe te tikanga. Okay. Māku, māku e tango te matau. Engari ko te matau, ko te, ko te matau, E hara mai ana, mai i te taha Māui, ka kite. Nā reira, tango i te matau. Ko tētahi o aku matimati kei runga i te here, kia kaua te mea e wetewete. Ka whakamahia tēnei kōnui, kia mahi i tētahi o ngā taringa rāpiti, ka kite. Ka mutu, ka tangohia tērā tūtaura. Ka haere huri rauna. Ka whai, and then ka haere ki raro i te... Ka kite koe he wahi kohao. Ka hautia. Kia ita. Hei whakaaro. Yeah. Ka wetewetea. Ki raro. Me te rawhiti. Oh, kua whiria, kua whiria, kua whiria ngā taura hū e koe. Kia ora, John Paul. Ka mutu koe, whakahokia ki te pouaka.